בעזר השם, ירושלמי תרומות דף נ"ג, זאגט די גמרא רבי אליעזר אומר מדמעת כתרומה ודאי, די ערשטע שורה פון אויבן. דאס גייט ארויף אויף איינע פון די ציורים פון די משנה, אין די משנה האבן מיר געלערנט איינע פון די ציורים אז ס'האט תרומה וואס איז אריינגעפאלן צו ווייניגער ווי הונדרעט, איז אויב ס'פאלט אריין אין ווייניגער ווי הונדרעט איז די גאנצע זאך ווערט אסור לזרים, ס'רופט זיך אן אז ס'איז געווארן דימוע, די נושא איז געווען אין די משנה אויב פון די דימוע איז אריינגעפאלן אין אנדערע, וואס איז די הלכה? איז די שיטת חכמים איז געווען אז אינה מדמעת אלא לפי חשבון, אז איך דארף רעכענען וויפיל פראצענט איז דא, ס'קען זיין אלע סארטן, ס'ווענדט זיך וואס ס'איז געווען, ווייל ס'איז געווען פחות ממאה, ס'קען זיין ס'איז אריינגעפאלן צוויי פירות פון תרומה און אכט פירות פון פון חולין, איך ווייס נישט וואס איז געווען די מעשה, יעדע מאל לפי הענין, לפי וויפיל פראצענט איז תרומה אזוי נעם איך אן די ביסל וואס איז אריינגעפאלן יעצט אין א צווייטע איז, זאל זען צו איך האב הונדרעט קעגן דעם חשבון. אבער רבי אליעזר, דאס איז רבי אליעזר'ס ווערטער, דער רבי אליעזר אומר מדמעת כתרומה ודאי. גיט די גמרא דריי שיטות פון אמוראים פשט אין דעם רבי אליעזר. די ערשטע איז רבי יוסי ברבי חנינא, אמר רבי יוסי בן חנינא, והוא שנפל לתוך חמשה מקומות, חמשה מיינט נישט בדווקא, ס'מיינט אין אסאך פלעצער, אבל אם נפלו כולן למקום אחד אף רבי אליעזר מודה אז ס'איז נאר לפי חשבון. דאס הייסט אזוי, רבי אליעזר האט געזאגט אז די דימוע האט א דין אזוי ווי תרומה ודאי. יעצט וואלט געווען א מקום לומר אז רבי אליעזר האלט אז די גאנצע דימוע אלס איז אזוי ווי תרומה. יא, אלעס. לאמיר זאגן יעצט איז דא זעכציק סאה דא. איז אלע זעכציק איז אזוי ווי תרומה ודאי. יעצט אז ס'פאלט פון דא, יעצט וויפיל איז אריינגעפאלן אין די זעכציק? איין סאה פון תרומה. איין סאה אין 59, איין סאה אדער אין זעכציק. יעצט פון דא איז אריינגעפאלן יעצט א סאה פון די נייע דימוע אין אנדערע תבואה, אין אנדערע פירות. איז וואס איז די הלכה אויב ס'פאלט אריין איין סאה אין איין קופה, נאך א סאה אין א צווייטע, אין א דריטע, אין א פערדע, אין פינף מקומות איז אריינגעפאלן, יעדע איינע האט מען גענומען א סאה פון די זעכציק אין אסאך מקומות. וואלט געווען א מקום לומר אז אלע חמשה מקומות ווערן אסור. ווייל אלעס פון די דימוע איז כתרומה ודאי. און רבי אליעזר גייט נישט מיט חשבונות, נישטא קיין חשבונות, אלץ איז געווארן אסור. איז אויב אזוי אלע קופות נעם איך אן זענען יעצט אריינגעמישט געווארן מיט תרומה ודאי. כדי אז ס'זאל קענען בטל ווערן דארף זיי אריינפאלן אין הונדרעט. אויף דעם קומט רבי יוסי ברבי חנינא זאגן אז ניין. אין הכי נמי אז ווען ס'פאלט אריין א סאה אין א צווייטע האלט האלט רבי אליעזר די גאנצע סאה איז אזוי ווי תרומה און איך דארף האבן הונדרעט קעגן די גאנצע סאה. אבער דאס קען ארבעטן איינמאל. אז ס'פאלט אריין איין סאה פון דער דימוע אין א צווייטע, קוק איך אן, ס'דארף האבן הונדרעט סאה קעגן אים. פארוואס איז דאס אזוי? ווייל רבי אליעזר איז מחמיר אז אפשר איז פונקט אויסגעקומען אז פון די דימוע האסטו ארויסגענומען א גאנצע סאה, ווייל ס'איז דאך אריינגעפאלן איין סאה, איז אויב אזוי אפשר פונקט די סאה איז אריינגעפאלן אין יענע דארפסטו האבן הונדרעט קעגן די גאנצע סאה. אבער לו יצוייר ס'פאלט אריין חמשה סאין פון די דימוע, יעדע איינע אין א צווייטע פלאץ, דאס קען דאך זיכער נישט זיין אז אלע פון זיי האבן באקומען א גאנצע סאה פון תרומה, דאס קען זיכער נישט זיין. ווייל ס'איז אריינגעפאלן לכתחילה אין די אריגינעלע דימוע נאר איין סאה. דאס זאגט רבי יוסי ברבי חנינא. והוא, דאס וואס מ'זאגט אז ס'איז כתרומה ודאי, איז אויב ס'איז אריינגעפאלן לתוך, והוא שנפל לתוך חמשה מקומות, איז אז ס'איז אריינגעפאלן אין אין פינף באזונדערע פלעצער, סאה אחת בכל מקום, קען מען זאגן, עס הייסט, אנטשולדיגט, ס'איז פארקערט וואס מ'האט יעצט געזאגט. אויב ס'איז אריינגעפאלן לתוך חמשה מקומות, קומט אויס אז איך האב מורא אין יעדע פלאץ אז אפשר ביי אים איז אריינגעפאלן די גאנצע סאה. דאס איז די ווארט. ס'איז דא פירות. ס'איז אריינגעפאלן א סאה פון פירות אין זעכציק סאה פון פירות. יעצט איז אריינגעפאלן א סאה פון די זעכציק אין איין קופה, נאכדעם נאך א סאה אין א צווייטע קופה, נאך א סאה אין א דריטע קופה. איז איך בין חושש אז אין יעדע איינע פון די קופות, איך ווייס נישט וועלכע פון זיי, אבער איינע פון זיי האט באקומען אפשר א גאנצע סאה פון תרומה. פאר דעם דארף איך האבן הונדרעט קעגן זיי. אבער לאמיר זאגן ס'פאלט אריין פינף סאה פון דא אין איין אין איין פושקע, האט זאגט רבי יוסי בן חנינא וואס קען זיין? אז ס'איז אריינגעפאלן פינף סאה פון תרומה, וועל איך דארפן יעצט האבן 500? ס'איז דאך ארגינעל נאר געווען איין סאה. איז דעמאלטס דארף איך נאר האבן הונדרעט קעגן די סאה וואס איז אריינגעפאלן דארט. נאכאמאל, דאס וואס איך רעכן אים כתרומה ודאי איז שנפל לתוך חמשה מקומות. איז וויבאלד אז ס'איז חמשה חמשה און איך ווייס נישט וועלכע פון די קופות האבן באקומען תרומה, און אפשר איינער האט באקומען א גאנצע סאה פון תרומה, דארף מען האבן הונדרעט קעגן הונדרעט סאה, ווען וואס ס'וויל בטל ווערן דארף זיין הונדרעט סאה. אבל אם נפלו כולן למקום אחד, אף רבי אליעזר מודה אז ס'איז נאר לפי די חשבון התרומה, דאס מיינט דארף האבן הונדרעט קעגן איינע פון זיי, און נישט 500 קעגן די פינף סאה וואס איז אריינגעפאלן דא. דאס איז אלץ שיטת רבי אלעזר ברבי חנינא. רבי יוחנן דין צו רבי יוחנן אמר אפילו נפלו כולן למקום אחד, היא המחלוקת. רבי אליעזר וועט האלטן מ'דארף האבן 500 קעגן דעם. וואס די חשבון? ווייל רבי אליעזר האט עס געגעבן א דין תרומה. יעצט הגם אז אריגינעל איז נאר אריינגעפאלן איין סאה, אבער נאך די דימוע איז אלץ געווארן אסור. איז אויב אלץ איז געווארן אסור, איז כדי אז ס'זאל קענען בטל ווערן דארפסטו האבן הונדרעט מאל קעגן וואס ס'פאלט אריין, אז ס'פאלט אריין פינף סאה אין איין פושקע, דארפסטו האבן 500 כדי ס'זאל ווערן בטל. דאס איז די צווייטע שיטה. די דריטע שיטה איז חילפאי אמר. דער חילפאי דאס איז די זעלבע אמורא וואס אין בבלי הייסט ער אילפא, און ער איז געווען א חבר פון רבי יוחנן. די גמרא שטייט אין מסכת תענית, ביידע האבן נישט געהאט קיין געלט, זיי זענען ארויסגעגאנגען גיין ארבעטן, אונטערוועגנס האט רבי יוחנן געהערט ווי די מלאכים זאגן, ער גייט ארבעטן, ער לאזט אפ די תורה, און אילפא האט עס נישט געהערט, איז רבי יוחנן געגאנגען און ער איז געווארן ראש ישיבה, און אילפא איז געגאנגען צו די ארבעט, און נאכדעם אילפא איז צוריק געקומען האט מען אים געטשעפעט, ווען דו וואלסט, ער איז געווען גרעסער ווי רבי יוחנן, ווען דו וואלסט צוריק געגאנגען וואלסטו געווארן ראש ישיבה. דארטן שטייט אז אילפא האט געזאגט, ווער ס'וועט מיר זאגן א ברייתא און איך וועל נישט וויסן וואו די מקור צו די ברייתא פון א משנה, וועל איך זיך אראפווארפן אזוי ווי פון א שיף. און ער האט זיי געוויזן פון א מתנת שכיב מרע אז ער קען כל התורה כולה נאכן גיין ארבעטן, יעדע ברייתא קען ער דיר ווייזן וואו איז דא ערגעץ וואו א משנה וואס שטייט יענער דין. על כל פנים דאס איז דער אילפא, אין ירושלמי הייסט ער חילפאי. איז חילפאי אמר א דריטע גאנג וואס רבי אליעזר האט געמיינט מיט דעם כתרומה ודאי. האלט רבי אליעזר, חולין, דא דארף מען בייטן די ווארט, חולין שלמעלה נישט שלמטה, חולין שלמעלה נעשו חרשין. בעצם איז רבי אליעזר מודה אויך צו די חכמים אז אין המדומה מדמע אלא לפי חשבון ס'מיינט אז איך רעכן נאר פראצענט וויפיל תרומה איז אריינגעפאלן, דאס מיינט נישט ווי ביידע שיטות וואס מיר האבן יעצט געלערנט. ביידע שיטות וואס מיר האבן יעצט געלערנט האט רבי אליעזר, בדעת רבי אליעזר, סיי רבי יוסי ברבי חנינא סיי רבי יוחנן, האלטן אז דאס איז זיכער אז אויב ס'פאלט אריין א סאה פון די דימוע אין א אנדערע קופה, נעם איך אן אז די גאנצע סאה איז געווען פון תרומה. מחמת ספק. די שאלה איז נאר געווען צו כ'וועל קענען זאגן אפילו אז ס'פאלט אריין פינף סאה אין א קופה אז אלע פינף זענען וודאי תרומה, וואס איז א גרויסע חידוש ווייל ס'קען דאך נישט זיין. רבי יוחנן האט געהאלטן אף על פי כן. חילפאי גייט און ער זאגט אז בעצם רבי אליעזר האלט ווי רבי יוחנן, אנטשולדיגט ווי די חכמים אין די משנה, אז וויפיל פראצענט תרומה איז דא אין דין דימוע? אויב ס'איז אריינגעפאלן איינע אין 99, דאס הייסט אין ווייניגער ווי הונדרעט וועל איך זאגן דאס נישט בטל געווארן, אבער ער איז נאר א הונדערטסטל. ווען עס פאלט אריין אין הונדרעט איז ער א הונדרעט און איינסטל, אז ער פאלט אריין אין 99 איז דא א אויסמיש זאך וואס א הונדערטסטל איז יעצט אז ס'וועט פאלן א סאה פון די דימוע אין אנדערע וועל איך רעכענען אויך לויט רבי אליעזר אז איך דארף נאר האבן הונדרעט קעגן א הונדערטסטל פון די סאה, וואס דאס איז זיכער שיטת חכמים לויט אלע שיטות, אבער ער זאגט אז אפילו רבי אליעזר האט אזוי געלערנט. איי וואס דערמאנט ער די ווערטער אז ס'איז אזוי ווי כתרומה ודאי? ער מיינט נאר צו זאגן אז די חולין וואס איז בתוך דער סאה, דאס מיינט די חולין שלמעלה, קענען זיך נישט מצטרף זיין מיט די חולין פון אונטן. סך הכל דאס וויל ער זאגן. דארפסט האבן גאנצע הונדרעט קעגן די ביסל תרומה וואס איז דארטן דא, די גאנצע הונדרעט דארף מען זיין אין די שיסל וואס אין די שיסל איז דאס אריינגעפאלן. דאס וואס איך זאג אז אין די סאה תרומה וואס פאלט איז נאר דא א הונדערטסטל וואס איז תרומה, מאכט נישט אז די אלע איבעריגע 99 שטיקלעך פון די סאה קען זיך מצטרף זיין צו די חולין. און די סיבה איז זייער פשוט, פאר דעם הייסן זיי חרשין, פשט עס איז נישט חולין, עס איז נישט תרומה, איך קען אים נישט ניצן. ווייל מדרבנן האט מען ארויפגעלייגט א שם תרומה אויף דעם, ולכן קען איך נישט זאגן אז ער איז חולין כדי צו העלפן מבטל זיין די ביסל תרומה. פרעגט די גמרא, והא רבי אלעזר אמר, רבי אלעזר האט דאך געהאט געזאגט, רבי אלעזר די אמורא, מ'זאל זיך נישט פארטומלען, מ'האלט אין איין רעדן וואס רבי אלעזר האלט. יעצט זאגט די גמרא, ס'איז דא א אמורא רבי אלעזר, ער האט געהאט געזאגט על דרבנן אויף די שיטה פון די חכמים וואס זיי דינגען זיך אויף רבי אלעזר, די סארט סברה אז חולין מיט ווייטער זאגן גורס שלמעלה אז חולין שלמעלה נעשו חרשין. דארט האט מען גערעדט לגבי א אנדערע הלכה. און מ'האט מסביר געווען די שיטה פון די חכמים, מיר קענען זען די לעצטע שורה אין ב' עמוד ב' דא, סברי די חכמים, סבר רבי אלעזר, סבר רבי אלעזר מימר חולין שלמעלה, דארטן איז אויך גורס חולין שלמעלה נעשו חרשין. דאס מיינט מ'האט מסביר געווען די שיטת חכמים מיט די סברה. פרעגט זיך די שאלה, קומט דאך אויס די חכמים האלטן פון די סברה. איז די קושיא איז, אין אונזער אין אונזער משנה שטייט. אז דער נושא צו מדברת לפי חשבון איז א מחלוקת. רבי אליעזר האלט מדמעת כתרומה ודאי, און חכמים אומרים אינה מדמעת אלא לפי חשבון. די חכמים שיטה האט מען מסביר געווען איין שורה פאר היינטיגע בלאט, אז די חכמים האלטן אויך געהאלטן פון דער מושג אז די חולין שלמעלה נעשו חרשין. איז אין וואס האבן זיך געדונגען רבי אליעזר מיט די חכמים? ביידע האלטן דאך פון די סברה. און לויט די גאנג פון חילפאי קומט אויס אז ס'איז נישטא קיין שום מחלוקת רבי אליעזר מיט די חכמים. ביידע האלטן אז ס'איז מדמעת לפי חשבון. רבי אליעזר סך הכל האלט אז די חולין שלמעלה איז זיך נישט מצטרף, וואס דער פרט האלטן די חכמים אויך. ורבי אלעזר אמר על דרבנן אז חולין שלמעלה נעשו חרשין, איז אויב אזוי מה בין רבי אלעזר ורבנן? ענטפערט די גמרא, חומה הובעתה שעלת מתוך מאה. רבי אלעזר וואס האט געזאגט דער סברה פריער, האט ער עס נישט געזאגט לגבי דער ציור. אונז האלטן אינמיטן א ציור ווען ס'פאלט אריין תרומה אין ווייניגער ווי הונדרעט חולין. רבי אלעזר האט עס געזאגט די סברה ווען ס'איז געווען א סאה וואס מ'האט אים געהאט ארויסגענומען פון בטל'דיגע, ס'איז אריינגעפאלן איין סאה אין הונדרעט, וואס איז בטל געווארן, נאר מדרבנן איז דא א חומרא אז מחמת גזל השווה דארף מען ארויסנעמען א סאה און עס געבן פאר די כהנים, שאלה איז געווען אויב יענער סאה איז אריינגעפאלן אין נאך, דארטן איז געזאגט געווארן די סברה אז דו קענסט נישט רעכענען די חולין אז ס'זאל זיך העלפן מצטרף זיין, וואס איז די סיבה? דארט איז געווען א שטארקע סברה, ווייל דארטן די חולין שלמעלה האט געהאט א שם תרומה, ווייל מ'האט אים געהאט ארויסגענומען בתור א סאה אז ער איז כאילו די סאה פון תרומה. נאכדעם ווייסטו ווען ער פאלט אריין אין אנדערע, אז דער ארום די, ס'איז דא אביסל תרומה אריינגעמישט וואס איך האלט, חוץ פון דעם איז אסאך חולין, אז די חולין דארטן זאל זיך מצטרף זיין צו די חולין שלמטה און צוזאמען זאל זיין הונדרעט, יענע חולין האט דאך באקומען א שם תרומה ווען איך האב געמאכט א סאה שעלתה. איז פאר דעם דארטן האט מען געזאגט די סברה לויט אלעמען. יעצט רעדט מען אז ס'פאלט אריין א סאה אין ווייניגער ווי הונדרעט, און פון די מדומע איז ארויסגעקומען. דארטן איז דא א סברה אז מ'קען נוצן די חולין אויך, אבער עס קיינמאל נישט געגעבן קיין שם תרומה, אזוי האלטן טאקע די חכמים. מה שאין כן רבי אליעזר וועט זיך דינגען און האלטן אפילו דא וועט מען זאגן דער סברה. פרעגט די גמ', דאס איז די ווערטער חומה הוא בסאה שעלת מתוך מאה, אז די חכמים האבן עס נאר געזאגט דארטן, אבער דא האבן זיי עס נישט געזאגט, און דא זאגט עס נאר רבי אליעזר. פרעגט די גמרא, או אינו אלא קל, ס'איז באמת אזוי אז דארטן איז מער אז איז מער חמור, אז א סאה שעלתה איז מער חמור ווי א מדומע, ס'איז א סברא צו זאגן פארקערט. די גמרא פרעגט, דו גייסט מיט א מהלך אז די סאה איז מער חמור. די סאה וואס איז ארויסגענומען פון הונדרעט רעדסטו וועגן תרומה וואס איז שוין בעצם בטל געווארן. תרומה איז אינגאנצן בטל. איז אויב אזוי, אויב איז די גאנצע מצב אסאך אסאך לייכטער. איז אויב דארטן ביסטו מחמיר אז איך קען נישט נוצן די חולין שלמעלה זיך צו מצטרף זיין, איז ביי אונזער ציור וואס איז פחות פון הונדרעט, וואס איז פחות פון הונדרעט איז דא א לייכטערע סברא, עס איז גרינגער מען זאל מצטרף זיין די חולין, פארוואס? ס'איז דארטן איז מער קל און ביי אונז איז מער חמור, און אויב עס איז ביי אונז מער חמור איז אויב דארטן האט מען געזאגט אז מען קען נישט מצטרף זיין די חולין איז ביי דא זאל מען זיכער זאגן מען קען נישט מצטרף זיין די חולין. דאס הייסט, דו האסט געזאגט א סברא אז די חכמים האלטן נאר דארטן אז מען קען נישט מצטרף זיין די חולין ווייל דארטן איז חמור, חומה הוא בסאה שעלת מתוך מאה. אויב זיי האלטן עס דארטן, פרעגט די גמרא זאלן זיי זיכער האלטן ביי אונז דער חומרא, ווייל ביי אונז איז מער חמור. די גמרא וויל בייטן און זאגן ביי אונז איז מער חמור. פארוואס איז ביי אונז מער חמור? ווייל ס'איז נאך קיינמאל נישט בטל געווארן. ענטפערט די גמרא, אמרי, מיר גייען אריבער נ"ג עמוד ב', כהאי דאמר רבי יוחנן, סאה של תרומה שנפלה לתוך מאה, חולין כלשהן מבטלין אותה. אפשר פאר מען זאגט די תשובה לאמיר בעסער פארשטיין וואס מיר האבן געזאגט איבער די קשיא, ס'איז דא צוויי סברות וואס מען קען טראכטן וואס איז מער חמור, ווען ס'איז אריינגעפאלן אין הונדרעט און איך האב ארויסגענומען א סאה, דער סאה איז מער חמור, אדער די אנדערע איז ווען ס'איז אריינגעפאלן אין ווייניגער ווי הונדרעט און איך נעם ארויס מן המדומע. ס'איז דא סברות לכאן ולכאן. וואס איז פשט? מצד אחד די סאה שעולה איז מער חמור, דאס איז די הוה אמינא פון די גמרא, ווייל די סאה שעולה, הגם עס איז שוין בטל געווארן, אבער דער סאה גיב איך דאך א שם תרומה, פאר דעם נעם איך אים ארויס, איז איך גיב א שם תרומה פאר די חולין שבו אויך, וועסטו יעצט נוצן די חולין צו מבטל זיין, ער איז שוין געווארן א שם תרומה. אבער ביי די תשובה זאגט די גמרא אז ס'איז דא א סברא אויף פארקערט, אז אפילו דאס האט מען געגעבן א שם תרומה סוף כל סוף איז אלץ א שפיל, ווייל די תרומה איז שוין אינגאנצן בטל געווארן, די תרומה אויך, אלץ אלץ איז בטל. און אזוי אזוי לייכטער אז מען זאל דארטן זאגן אז מען זאל נוצן די חולין, און אויב מען זאגט אז דארטן נוצט מען נישט די חולין, איז זיכער ביי די אנדערע ציור וואס איז קיינמאל נישט בטל געווארן, ס'איז אמת'ע מדומע,. זאל מען אויך נישט קענען נוצן די חולין של למעלה זיך צו מצטרף זיין. איז צוליב דעם בלייבט האלטן אונז ביי א קשיא. וואס איז יעצט די קשיא? וואס דאס גייט די גמרא דא ענטפערן דף נ"ג עמוד ב' אמרי. אונזער קושיא דא איז אז מצד אחד האסטו דא די שיטה פון רבי אליעזר אז ווען ס'איז אריינגעפאלן אין ווייניגער ווי הונדרעט האט רבי אליעזר געזאגט אז די חולין שלמעלה קען זיך נישט מצטרף זיין אז ס'זאל זיין הונדרעט, אויב ס'איז אריינגעפאלן בתוך די דמעה אין אנדערע קען איך נישט נוצן די חולין שלמעלה זיך צו מצטרף זיין. איז די חכמים האלטן אויך פון דער שיטה, לכאורה, פארוואס? ווייל מ'האט מסביר געווען זייער שיטה מיט די סברה, זייער שיטה בקשר צו א אנדערע זאך, ווען ס'פאלט אריין אין הונדרעט, און שפעטער די סאה וואס מ'האט געהאט ארויסגענומען איז אריינגעפאלן אין אנדערע, וואס אויף דעם האט מען געהאט אז די חכמים זאגן אז אינה מדמעת אלא לפי חשבון, אט אזוי, די חכמים האבן געזאגט אינה מדמעת אלא לפי חשבון, האט מען געזאגט דארטן אז די חולין של למעלה איז זיך נישט מצטרף, לכאורה איז די זעלבע זאך. זאגט די גמרא, אילפא וואס האט גענוצט די סברה ביי רבי אליעזר ביי סאה תרומה שנפלה לפחות ממאה, האט געהאלטן ווי רבי יוחנן אז די פריערדיגע סוגיא איז מען בכלל נישט מסביר מיט די סברה, נאר דאס וואס די חכמים האבן געהאלטן אינה מדמעת אלא לפי חשבון אויב מיר דערמאנען זיך נ"ב עמוד א' אונטן אז ס'ווערט אלעמאל בטל אויב די סאה פאלט אריין אין וואס ס'פאלט אריין אפילו אין א משהו פון חולין ווערט ער בטל, פארוואס? ווייל האסט אלעמאל 101 אין אים אליינס, אין אים ליגט. ס'איז געווען דריי שיטות בדעת חכמים אויב די סאה ווערט עס ארויסגענומען, זיי האבן געזאגט אינה מדמעת אלא לפי חשבון. און וואס מיינט דאס? איין שיטה האט געלערנט אז אלעמאל די חשבון איז אז ער ווערט בטל ווייל ער האט א די סאה לויט די חכמים האט א הונדרעט און איינסטל פון תרומה און הונדרעט קעגן אים איז וואו ער וועט זיך אריינמישן וועט אלץ זיין מותר. אויב מיר וועלן אזוי האלטן דער ביאור בדעת די חכמים פריער האבן זיי קיינמאל נישט געהאלטן פון די סברה פון די נושא פון אז די חולין של למעלה קען זיך יא מצטרף זיין, פארקערט נאך שטערקער ווי דעם, דער גאנצע סברה איז מוכח אז די חולין של למעלה זענען זיך יא מצטרף. פארוואס קען עס ווערן בטל בכל שהוא? ווייל ער האט אלעמאל חולין מיט זיך. דאס מיינט אז ס'איז היפך די סברה אז חולין של למעלה איז חרשין. קומט אויס זייער פשוט, אז אין די פריערדיגע סוגיא ווען חכמים האבן געזאגט אינה מדמעת אלא לפי חשבון, איז געווען א ויכוח יסודי צו זיי האלטן חולין של למעלה חרשין, צו חולין של למעלה זיך מצטרף. חילפא וואס זאגט אין די צווייטע סוגיא אז חולין של למעלה בדעת רבי אליעזר אז חולין של למעלה איז זיך נישט מצטרף, איי די סברא איז געזאגט געווארן מדעת חכמים, ער האלט אז נישט. די וואס לערנען אז די סברא ווערט נישט געזאגט בדעת רבי אליעזר שפעטער, זיי קענען לערנען אז ס'איז געזאגט געווארן מדעת חכמים די סברא פריער. זאגט די גמרא ווייטער, עד שתרבה תרומה לחולין, דא איז די שטיקל משנה וואס איז געשטאנען אז א סאה תרומה שנפלה למאה, האט עס אויפגעהויבן, און ס'איז געפאלן נאך איינער. ארויסגענומען, ס'איז געפאלן נאך איינער, איז דאס מותר עד שתרבה תרומה לחולין, ווען ס'איז דא צופיל תרומה, און דעמאלטס קען עס שוין נישט, יא דא דא די מעשה די פשט אזוי, ס'איז געווען הונדרעט, ס'איז אריינגעפאלן א סאה פון תרומה, ס'איז געווען ס'איז בטל געווארן, כ'האב ארויסגענומען א סאה, א לייכטע א לייכטע ציור, סאה תרומה פאלט אריין אין הונדרעט חולין, ס'ווערט בטל, שוין איך נעם ארויס א סאה כ'האב געענדיגט. נאכדעם האט דער אייבערשטער געפירט, עס איז אריינגעפאלן נאכאמאל א סאה. עס איז נאכאמאל בטל געווארן, ווייל ס'איז דא הונדרעט. אזוי נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל. זאגט ער, ס'איז בסדר דער מצב עד שתרבה חולין, עד שתרבה תרומה על החולין. איז עד שתרבה תרומה על החולין, איז האט מען געלערנט צוויי גענג ראשונים, סאו ס'מיינט אז ס'וועט זיין דא 101 איבער די הונדרעט פון חולין, אדער אפילו ווען ס'איז דא 51, קען זיין אז איך וועל זאגן אז ס'הייסט אז ס'איז דא מער תרומה ווי חולין, ווייל איך וועל חושש זיין אז יעדע מאל כ'האב ארויסגענומען, האב איך געלאזט די תרומה אינעווייניג, און כ'האב ארויסגענומען די חולין, צוביסלעך צוביסלעך איז זיך נתגבר געווארן, און יעצט איז שוין דא מער תרומה ווי חולין. איז געשטאנען אז ס'האלט אין איין אריינפאלן און ארויסנעמען, אריינפאלן און ארויסנעמען, איז די הלכה איז אז ס'איז מותר ביז ס'קומט צו צו די שלב פון עד שתרבה. זאגט די גמרא, תנא מיר האבן געלערנט רבת התרומה און ווען ס'איז שוין געשען מער תרומה ווי חולין, איז די הלכה איז אז ס'קען שוין נישט ווערן בטל, ווייל נעשה כמרבה במזיד. דאס הייסט הגם אז מעיקר דדינא אפילו ווען ס'איז רבתה תרומה על החולין וואלט נאך אלץ געדארפט זיין מותר, ווייל יעדע סאה וואס פאלט אריין ווערט ממילא בטל, און ס'ווערט נישט חוזר ונהיה, מעיקר דדינא קען עס גיין און גיין און גיין. ס'ענדיגט זיך קיינמאל נישט, פארוואס? ווייל יעדע מאל ס'ווערט בטל, איז עס שוין בטל געווארן, איז אלץ האט א שם פון חולין. אבער אזוי ווי עס איז דא א מושג אז א מענטש וואס איז מערב במזיד איסור בתוך היתר, ווייל ער וויל עס בדווקא מבטל זיין ברוב, ווערט עס אסור. און די משנה ברענגט עס שפעטער דף נ"ד, ס'איז א בפירוש'ע משנה שפעטער דף נ"ד, אז אויב א מענטש גייט און ער איז מערב בדווקא, דאס הייסט מען טאר נישט מבטל זיין איסור לכתחילה, אבער ער איז געגאנגען און האט עס יא מבטל געווען לכתחילה, די לעצטע פאר ווערטער אין די משנה, ווערט די גאנצע זאך אסור, די גאנצע תערובת ווערט אסור. טענה'ט די גמרא ווען ס'פאלט אריין אסאך אסאך מאל. ווען ס'ווערט תרבה, זאג איך ס'כאילו האט עס געטון במזיד, און פאר דעם ווערט עס אסור, ווייל מיר זאגן אז ס'חוזר וניעור. די מפרשים מוטשען זיך, וואס איז די קשר צווישן די צוויי זאכן? ווען א מענטש האט דאס מערב במזיד, האב איך געמאכט א קנס אויף אים, ער קען נישט נוצן די ביטול. ווען דאס איז אריינגעפאלן אסאך מאל נעבעך, איך מיין, וואס ווילסטו פון אים? איז אנדערע ווילן זאגן, ווייל אויב ס'איז געפאלן אזויפיל מאל איז ער א משוגענער, ער איז די מזיד. איך נעם אן אז ער איז א שטיקל מזיד, איין מאל, צוויי מאל, דריי מאל, אבער האלא, וואס איז מיט דיר? אזוי דא אין איינע פון די גענג. לא נזהרו הבעלים בנפילתה. יא, די קושי, די מהר"א פולדא לערנט אזוי. אבער ולא נזהרו בנפילתה נעשה כאילו מרבה במזיד. די קושי איז אויב מ'גייט מיט די גאנג, פארוואס פונקט ביי רוב זאגסטו אזוי? ביי צען מאל נישט, ביי פופצן מאל נישט, ביי פינף, ביי רוב דעמאלטס זאג איך אז ער איז א מזיד. אבער על כל פנים דאס איז א א שטיקל לייכטע גאנג. יא, אבער די רדב"ז לערנט דא אויף די זייט אז מ'האט נישט געמיינט אז דאס האט א שייכות מיט מזיד, מ'האט נאר געברענגט פון דארטן א ענין אז אזוי ווי דארטן זעט מען חכמים ווילן זיך נישט פארלאזן אויף ביטול ברוב לכתחילה, אמאל נוצט מען נישט ביטול ברוב, איז האט מען דא אויך געזאגט אז ס'ווערט אז ס'ווערט מער תרומה ווי חולין, האבן די חכמים נישט געוואלט נוצן דעם רוב, פונקט אזוי ווי ביי א אנדערע סארט פראבלעם פון מזיד ווילן זיי זיך נישט פארלאזן אויף די ביטול ברוב. פרעגט די גמרא והתנינן, ס'איז דא א משנה מסכת מקוואות, היו בו ארבעים סאה, א זייער א באוואוסטע משנה, אז ס'איז געווען איינמאל ס'איז שוין דא ארבעים סאה פון מים מי גשמים, און ס'איז שוין הונדערט פראצענט כשר, איז אפילו נתן סאה ונטל סאה, ער לייגט צו מים שאובים, און ער נעמט צו מי גשמים, ער לייגט צו מים, דאס איז אביסל די השקה בור, די השקה בור לעבן די מקווה, איז די אלע וואס זיי עפענען עס. עס גייט אריין אביסל מים שאובים, עס קומט ארויס אביסל מי גשמים, נאך אביסל, נאך אביסל, נאך אביסל, אבער אפילו ווען א מענטש האט עס געמאכט ממש אזוי, ער איז געשטאנען האט ארויסגענומען, האט אריינגענומען, ארויסגענומען אריינגענומען, דאך איז עס כשר, אפילו ער האט עס געטאן הונדרעט מאל. יא, דארטן רעדט מען וועגן מי פירות, כאילו, אבער מען רעדט וועגן וואסער וואס איז זיכער פסול אויף א מקווה. עד היכן, רב איסי בשם רב מנא בר תנחום רב אבהו בשם רבי יוחנן געזאגט עד רובו של מקווה, אבער דא עד דארף מען אכטונג געבן, עד מיינט אפילו, אפילו ס'איז געווען רוב פון די מקווה, זאג איך אז ס'ווערט נישט פסול, אפילו כל מימות שבעולם, אזוי פסק'נט מען להלכה. איינמאל ס'איז געווען א גוטע, א גוטע מי גשמים דא, ס'איז אריינגעגאנגען נאך וואסער, אבער ס'איז שוין געווען דא גאנצע ארבעים סאה. על כל פנים, וואס די קושי, אויב דארטן זאגסטו אפילו ס'גייט א, ס'איז מער ווי רוב אויך, איז וקאי את אמר הכין, און דא זאגסטו אז איינמאל ס'איז דא מער תרומה ווי חולין ווערט שוין די גאנצע מעשה אסור, פארוואס זאגט מען אזוי? איז בעצם די קושי איז פארוואס דא זאגט מען אז אויב ס'ווערט בטל אינגאנצן, אזוי איז עס ביי א מקווה, ס'איז געווארן בטל אינגאנצן די מי פירות, איז קענסטו גיין און גיין און גיין און גיין, פארוואס דא זאגסטו נישט אז ס'ווערט בטל און געענדיגט? ענטפערט די גמרא, תמן היה בו רוב, דארטן איז שוין געווען ארבעים סאה, איז וואס ס'פאלט אריין ווערט אינגאנצן בטל מיט אים. ועד מרבה עליו, איז אויב אזוי והא קשה ס'בלייבט די קשיא, ברם הכא, כל סאה וסאה צריכה מאה סאה. אבער ס'איז נאך דא, אפילו נאך די הונדרעט, ס'איז נאך, ס'איז נאך דארטן, ס'איז קיים, איז אויב אזוי, ווען ס'איז שוין דא צופיל, איז עס חוזר וניעור. ס'איז נישט קלאר די תשובה פון די גמרא. תשובה פון די גמרא, די, די, די גרינגסטע וואס מ'קען אנקומען איז, אבער ס'איז נאך אלץ שווער, אז כאילו ארבעים סאה האט א שם חשיבות אז עפעס געשען דא. ס'איז געווארן א מקווה כשר. איינמאל ס'איז געווען א מקווה כשר, זאגט מען נישט אז ווען ס'פאלט דא אריין עפעס איז ער נאר און ער האלט זיך דארט. ניין, ער ווערט בטל צו די מקווה כשר. מה שאין כן ווען ס'איז דא הונדרעט, נישטא קיין דין אויף ווען ס'איז דא הונדרעט פירות איז דא עפעס א דין דא, ס'איז נישטא קיין שום דין. אז ס'איז אריינגעפאלן אין הונדרעט איז דא א דין אז אז מ'מעג עס עסן. ס'האט נישט קיין דין ווי א כשר ארבעים סאה פשט איז ס'איז דא א נייע חלות. הונדרעט איז נישטא קיין חלות פון הונדרעט פירות. איז פאר דעם אפילו ס'ווערט בטל אבער ס'קען ווערן אינמיטן חוזר וניעור די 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 פראבלעם. מה שאין כן ביי א מקווה ווייל ס'האט א חלות פון א מקווה כשרה האט די תורה געזאגט יעצט קען מען נישט יעצט איז די ביטול ארבעט עד הסוף און אלץ וואס ס'פאלט אריין ווערט בטל צו די זאך אליינס. אמר רבי יוסי האט רבי יוסי געזאגט דער רבי יוסי דער שורה דא איז א באמבע דאס הייסט א שטיקל ירושלמי וואס איז נוגע להלכה נישט סתם. זאת אומרת, מען זעט פון דא א דבר שהוא בטל דבר תורה מעורר את מינו ליאסר, אז איסור שנתאחר בהיתר און ס'איז שוין בטל געווארן, איז געווארן נאך און נאך און נאך, ברגע וואס ס'איז געווארן נתרבה איסור להיתר, זאג איך אז ס'איז חוזר וניעור, איך לערן פון דא דער מושג אז ס'איז חוזר וניעור. יא, איז די אמת איז אז ס'איז א ריזיגע מחלוקת ראשונים צו מ'זאגט דער מושג פון חוזר וניעור, פארוואס זאל מען עס נישט זאגן? ווייל קמא קמא בטל. ס'איז אריינגעפאלן אביסל איז בטל געווארן, אריינגעפאלן אביסל איז בטל געווארן, אזוי א גאנצע צייט. איז דא לכאורה א ראיה ברורה צו די שיטה וואס האט געהאלטן אז ס'איז חוזר ונהיה. פארוואס? ווייל דאס זאגט רבי יוסי. דאס זאגט רבי יוסי. אבער ס'איז דא וואס זיי זאגן אז ס'ווענדט זיך וועלכע סארט איסורים. נישט ביי יעדע סארט איסור קען מען זאגן חוזר איסורים, ס'דא א חילוק ביי דאורייתא'דיגע, ביי דרבנן'דיגע, ועוד ועוד חילוקים איז דא אין יורה דעה, מיר וועלן אפשטעלן דא.